Tatanan kahidupan kaluwarga èpamèrèngnga, èpamèsongnga, èpamanjhengnga, èparobbhuwâ, ghântengnga ta' ghântengnga, beccè'a ta' beccè'a, rosaka ta' rosaka, koncina tergantung orèng lakè'. Kènga'è. Makana rèng lakè' panèka mon abinèya kodhu siap, Ma'. Napa maksoddhâ? Padâ bân rèng abângon roma, tergantung sè abângona. Mon ta' cokop modal, innalillah, saparo bing-ghumbing ollèna bângonan, tè. Dâ' iyâ kèya rèng alakè abinè, mon sè lakè' pas bhândhâna kop ta' cokop, karo ngambuwâghi gherrâna ora. Enjâ' tèlèng, tè, tèlèng jhâ' la-pola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Mantan anyar lakè binèna, Sukardi bân Putri Aisyah rajina. Moghâ senneng jembhâr bhunga atèna, èparèngè tekka dhâddhi lakè binèna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum, wassalihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Wallahu wasi'un alim. Sadaqallahu maulanal azim. Alhamdulillah. Ngèrèng tarètan dhân kaulâ bân panjhennengngan mabânnya' asokkor dâ' ka ajunan Allah Rabbuna Rabbul Izzati Jalla Jalaluh. Èparèngè bisa ghi' tapangghi satarètanan, along-polong, padâ bârâs, sehat, salamet. Alhamdulillah. Kasokanna Allah, kabellasna Ghustè Allah, pètolongnga Ghustè Allah, dhân kaulâ bân panjhennengngan èpatapangghi neng è majlis sè barokah. Dâlem rangka partama, idkhalus surur, aberri' kabhunga'an ka tarètan dhân kaulâ bân panjhennengngan towan roma sakalowarga sè samangkèn teppa'na cè' parlona, cè' hajhâddhâ. Terro ngemmèsa barokah du'ana dhân kaulâ bân panjhennengngan, utamana sadhâjâna para ghuru, para kèyaè. Alhamdulillah, na' poto Sukardi bân Putri Aisyah. Alhamdulillah. kalabân papastèn dhâri Ghustè Allah èkasokanè apolong samangkèn ampon essa dhâddhi lakè binè. Alhamdulillah. Coma tarètan, aponapa mè' cè' parlona mabâdâ walimah? Bahkan èdu'aaghi, èso'onaghin ka Allah. Bahkan sampè' mabâdâ pangajiyân, mau'izah hasanah, panèka dhâri sangatta penting bân parlo bahwa perjalanan hidup berkeluarga tidak semudah membalikkan telapak tangan. Bhâsana Pangèran è dhâlem dhâbuna, tojjhuwân pernikahan, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Orèng mon la èparèngè tekka hajhât, bisa acampo sabâgâi lakè bân binè, essa mènorot atoran syariat aghâmana Allah. Tojjhuwânna tadâ' polè, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Agar odi' panèka lebbi jhuntrong, lebbi jembhâr, èparèngè katennangan è dhâlem ajhâlânnaghin odi'. Maksodda ponapa? Sopajâ lebbi maksimal è dhâlem ajhâlânnaghin ibâdâ pangabhâktè dâ' ka ajunan Ghustè Allah. Bân insyaallah, tarètan, kennal ta' kennal, lalampan molaè kona. Orèng alakè binè molaè pacampo qabiltu nikahaha. Samalem, du malem, tello malem, mon ghi' ta' èkennèng sampè' samènggu, sampè' sabulân, enjâ', pagghun akalèt, pagghun akalèt, pagghun. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Pajhât la èsiapaghin bi' Allah, kor la padâ siap sè abinèya sè alakèya, pagghun dhâddhi, pagghun dhâddhi. Makana Sukardi jhâ' la kala akal dhâddhi rèng lakè'. Rèng lakè' andi' akal sèbu, ocol, cong, molaè dhâggi' malem. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa polè pas andi' ghuru nga' Kèyaè Al-Humaidi siap bân mo-jhâmona. Adhu, kèng la dhâri dâ' remma. Iyâ, mon polana kèyaè sanggup bân jhâmona panèka sakèng karna padâ mèlo todhusa mon sampè' ta' hasèl. Abâ malo. Masa' pas ta' èsangona duwâ bâlâk ka santrè. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para tarètan, manabi kita bicara urusan pernikahan, alhamdulillahirabbil alamin, panèka Kè Baihaqi sareng sadhâjâ rombongan masih akan pindah tempat. Selamat jalan. Alhamdulillah. Para rabu, para tarètan. Pernikahan ka'dinto èstona, tarètan, aropa'aghi sèttong ibadah. Sènga', sènga', kènga'è. Sè pertama harus kita pahami dan kita sadari, jhâ' kala ènthèng, jhâ' thèng-ènthèngngaghi, pernikahan adalah ibadah. Bahkan bânnè ibadah ghung-tangghung panèka. Ibadah molaè dhâri Nabbhi Adam ghi' bâdâ è sowarghâ, bahkan ibadah yang namanya pernikahan akan terus abadi sampè' ka sowarghâna Ghustè Allah. Berarti konana kona, langghângnga langghâng pernikahan sampè' ka sowarghâ. Bahkan ibadah sè anyama pernikahan adalah ibadah yang memang tampil beda ètèmbhâng bân ibadah sè laèn. Mon ibadah sè laèn, tarètan, ya Allah, encana anona ghi' la nga' solat, nga' pasa, ka'rowa. Tapè mon ibadah sè sèttong panèka, subhanallah, bân man-nyamanna, tarètan. Ongghuwân. Adhu, jhâ' la padâ pangalaman kabbhi. Alhamdulillah. Bahkan dhâbuna Ghustè Allah, "Kor endâ' abinè, kor endâ' alakè, èpasoghi bi' Allah, èpasoghi bi' Allah." Contona saos, sanajjân ta' soghi ana', ta' soghi dhunnya, minimal pertama kali sè bhâkal èberri' kasoghiyân bi' Allah, soghi ghânjhârân. Kènga'è jamaah sè hadir, saroka'at dhâri orèng sè abinè lebbi bhâghus ètèmbhâng bân 70 roka'at orèng ta' andi' binè. Kan ghendheng orèng ta' abinè, Pak. Ghendheng. Bilâ sè soghiyâ ghânjhârân? Bilâ buku amalla sè possa'a bân ghânjhârân? Abinè akaluwarga adalah jalan tercepat dan terbaik kaangghuy mabânnya' ghânjhârân. Mon terro dhâddhi rèng soghi, minimal sanajjân ghi' ta' soghi dhunnya, ta' soghi na' poto, soghi ghânjhârân, jalan tercepat adalah berkeluarga. Alhamdulillah. "Syirarukum azabukum." Palèng jhubâ'ân bâ'ân kabbhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè ta' andi' binè. Paham? Bahkan èsinggung neng hadis laèn dhâbuna Kanjeng Nabi, "Miskinun, miskinun, miskinun man la zaujata lah." Mèskèn, mèskèn, mèskèn rèng sè ta' andi' binè. Ta' osa ka akhèrat, è alam dhunnya bhâi la nga'-nganga'an. Teppan mor-nèmor ghâ' rè sèng malem bâ lep-cellep, dâ' emma'a. Aghâghâ apa? Èlèmpèttaghina ka labâng. Mara rajâ gung-dugung. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi neng ghinon. Saraka'at dâri orèng sakaluwarga, ghânjhârânna lebbi bhâghus ètèmbhâng bân 70 raka'at dâri orèng sè ta' akaluwarga. La bârâmpa kalè lipat. Bahkan du raka'at dâri orèng sè akaluwarga, ghânjhârânna lebbi bhâghus ètèmbhâng bân 82 raka'at dâri orèng sè ta' akaluwarga. Nèka ghân ghânjhârânna. Laèn ghâghâghâna panèka, non. Ambâ, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man la'aba zaujatahu," sapa-sapa rèng lakè' ghân aghâjâ'in binèna bhâi, sanajjân karo lid-dulidân, ècegghel-cèkkènè. Bâh, soghi ghânjhârânna. "Kataballahu lahu 'isyrina hasanatan." Bi' Allah èghânjhâr padâ bân orèng alako 20 kabhâghusân. Mara ra kèr-pèkkèr. Mon sèttong kabhâghusân bhâi ghânjhâr 10, mon 20 ta' langsung 200. Sadulidân, mon ènyengnyeng. Mara la kèr-pèkkèr. Iyâ kor jhâ' bejjubet tako' atokar tengnga malem. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa idza akhadha biyadiha," mon sampè' salakè' negghu' ka tanangnga apa polè sambi paghâlâjâr. Èsaro-saro, diellus-ellus. Ghân tanangnga tok, mon sampè' ngala' sabârâttan, mara la bitong dhibi'. "Kataballahu lahu arba'ina hasanatan." Èosar sakalèyan padâ bân ghânjhârânna rèng alako 20 kabhâghusân. Mon sampè' èsaro-saro li-bâli sampè' ngala' sampè' bârâtta. Mara la tegghu' kalkulator, enjâ' makè malaèkat padâ anyengnyeng sè nulis ghânjhârân, tè. Bârâmpa èbu jiyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa polè sampè' sè nomer tello', "Wa idza qabbalaha," mon sampè' èonges. Aduh. Arèya tè maèn sabidhâ kowadhân rè nyaman. "Kataballahu lahu sittina hasanatan." Ècatet bi' Allah, padâ bân ghânjhârânna orèng alako 60 kabhâghusân sè ètarèma. 60 mon sampè' kalè 10, 600, arèya ghânjhârân minimal. Saongessan, mon sampè' ngala' sabârâttan, sampè' maèlang beddhâ' samowa. Mara, bârâmpa. Di sampèng ghânjhârân atamba, dhusana èkorangè bi' Allah. Sè ghânjhârân 20 wadhân, 20 dhusana èsapora bi' Allah. Ghân negghu' tanangnga bhâi, dhusana 40 la èsapora bi' Allah. Ghân nyèyom sakalèyan bhâi, dhusana 60 èsapora bi' Allah. Ghu ta' cè' nyamanna mon rèng alakè abinè. Ghân maèn kot-sarkot sè la ghânjhârânna tamba, dhusa jân tadâ'. Awiridda sengka, maca Qur'an sengka, atajjuhhâ sengka, arapa cellep, ella la jârèya bhâi lakonè. Ghânjhârânna tamba, dhusa ollè korang. Pokon mennang malolo mon rèng andi' binè rè tè. Allahumma shalli ala Muhammad. Coma para rabu, para tarètan, sènga' jhâ' pèkkèr nyamanna malolo rèng abinè. Pèkkèr mon la kadhung rowet rowa. Rè, conton rè, obân. Paham? Bânnè kèng kalèro sampo rèya obân, tè. Rowet. Lebbi mon la dâpa' kèrèmma ana' è pondhuk, pas ta' negghu' pèssè sakalè. Enjâ' aolèng, tè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana kasempadhân panèka, tarètan, dhân kaulâ èkasokanè bân tuan roma kaangghuy aberri' tor-totor. Èstona tor-totor neng acara mantan nèka tidak khusus kepada mantan anyar. Makè mantan sè bung-ambung rèya kèya mara. Nga'-kènga'è. Abâ' tor-totor nè bânnè copè' bânnè karo ka mantan anyar, mantan laju. Padâ. Tarètan para rabu. Pernikahan adalah pengalihan tanggung jawab. Kènga'è, terutama sè èpessen pertama bân Ghustè Allah è dhâlem Al-Qur'an, rèng lakè'. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijal Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Dalam kehidupan keluarga, kunci sukses dan tidaknya kehidupan berkeluarga, kuncina bâdâ neng rèng lakè'. Tatanan kehidupan keluarga èpamèrèngnga, èpamèsongnga, èpamanjhengnga, èparobbhuwâ, ghântengnga ta' ghântengnga, beccè'a ta' beccè'a, rosaka ta' rosaka, kuncina tergantung orèng lakè'. Kènga'è. Makana rèng lakè' panèka mon abinèya kodhu siap, Ma'. Napa maksoddhâ? Padâ bân rèng abângon roma, tergantung sè abângona. Mon ta' cokop modal, innalillah, saparo bing-ghumbing ollèna bângonan, tè. Dâ' iyâ kèya rèng alakè abinè, mon sè lakè' pas bhândhâna kop ta' cokop, karo ngambuwâghi gherrâna ora. Enjâ' tèlèng, tè, tèlèng jhâ' la-pola. Makana perhatikan, ar-rijal qawwamun 'alan nisa, pembangun rumah tangga, penanggung jawab dalam urusan rumah tangga, kunci utama bâdâ neng lakè'. Ma'nana dhâbu panèka bisa èma'naè empa' parkara. Nomer sèttong, dhâbuna Kèyaè Al-Humaidi ghi' bhuru. Dâ' remma èncan èssèna kètab dhâbuna ulama. Pertama, orèng lakè' harus mampu ayyu'asyiraha bil ma'ruf. Sesuai bân dhâbuna Allah neng Qur'an, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Ca' Madhurâna, orèng lakè' harus mampu memberikan contoh dan keteladanan yang baik, terutama dalam urusan akhlak. Akhlak sè ka'imma harus bisa menjaga pergaulan sehari-hari kalabân sè binè', kalabân pergaulan yang ma'ruf. Selalu dan selalu iradatul khair lil ghair. Apapun yang terjadi dalam kaodi'ân bân arèna sobinèna, orèng lakè' harus selalu berharap akan kebaikan dan kebaikan. Panèka dalam sadhâjâna kondisi, tarètan. Baik teppa'na binèna teppa'na sehat, dâ' remma carana orèng lakè' sè bisa'a menjalin hubungan dengan baik bân sè binè'. Tekka'a dâlem kabâdâ'ân ghering, sènga' jhâ' pabhidhâ, mon parlo, teppa'na ghering panas, ngala'aghin aèng, kompres. Lha, nèka nyaman menjaga pergaulan dengan baik, mulai dâri korossa sampè' ka lempona, mulai dâri bârâssa sampè' ka gheringnga, bahkan mulai dâri bhâghussa sampè' ka jhubâ'ân, orèng lakè' harus selalu menjaga pergaulannya dengan baik bân rèng binè'. Enca'na ca' Madhurâna sè lebbi Madhurâ, jhâ' sampè' orèng lakè' memberikan contoh yang tidak baik terhadap rajina. Makè teppa'na sala. Ghi' polana binèna pas akalènjhâr ka romana tatangghâ, dâpa' pas èentarè, pas èrèt-tèrèt. Nèka nyamana orèng lakè' ta' mampu kaangghuy memperlakukan rajina kalabân saè. Dâ' remma carana? Sudah diatur oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim. "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun." Mon andi' binè malanggar, mon andi' binè alako sala, utamakan tor-totor dan nasehat yang baik. Bânnè pas ètak-bettak è romana tatangghâ, apa polè pas èngala'aghi lo-palo è buk-bukkonna orèng. Arèya berarti rèng lakè' ta' dâpor. Mon ètemmo sanga' jârèya, ella jhâ' kamanto, Dul. Ajârèya karo matadâ'ârâng sabhârâng kalèr, iyâ. Andi' ana' binè din-raddhin pas marèndhâng kabbhi, pas dhâddhi apa dhâggi'? Allahumma shalli ala Muhammad. Makana mantan anyar, mantan laju, mon ghulâ bân sampèyan akaluwarga'a kodhu siap mental. Dhâbuna Kè Humaidi ghi' kodhu andi' akhlak sè saè, ma'. Dinah ghâllu mon urusan laèn mon temmo budi, sè pentèng akhlakka saè. Sabâb orèng andi' akhlak bân tatakrama sè saè, nèka ghâmpang perro'na, ghâmpang totorra, ghâmpang pateppa'na, ghâmpang pabeccè'na. Ta' Ta' osa nyarè kèyaè jhâu, makè bân tatangghâna ano, Cong. Insyaallah ghâmpang atoro' oca'. Kor orèng panèka andi' akhlak bân tatakrama. Tapè sabhâligghâ, mon akhlak tatakrama la ta' andi', ella tè ta' nèng tagghuk. Mon parlo jhâ' ètotorè pas nyerangap. Ongghuwân, ongghuwân, enten ta' sala Kè Humaidi ghi' bhuru. Sè lebbi ta' sala Kè Hasyim Asy'ari. Ta' èngghi, alhamdulillah, enten. Sadhâjâ panèka bânnè ollèna ngarang. Pajhât mondhut dhâri Al-Qur'an hadis, para ulama ghi' kèngèng padâpa' bân para kèyaè. Alhamdulillah. Mon orèng ta' andi' akhlak, ta' andi' tatakrama, pajhât tadâ' terro ka aghâmana tè. Lobâr-lobâr. Ella la buktèna rong-lorong rowa la. Mon è Madhurâ ghi' pendhânan, tapè mon pas sampè' ka Sorbhâjâ, oh, rèpot, tè. Rèpot. Jhâ' makè tèngki ajhâlân, èkala' mènnya'na mon Sorbhâjâ. Ghulâ toman mangghi', tarètan. Toman ka Jhâbâ, lèbâr Sorbhâjâ la'-sella'an cet-macet. Ghu ta' tèngki-tèngki ajhâlân. Tangki-tangki mènnya'. Apa èkala' bâdâ jârèya? Ya Allah, mè' nga' rèya lakona orèng. Dhâddhiyâ napa? Paham ghi, non? Makana tolong, Sukardi di samping harus berusaha untuk menjaga pergaulan kalabân rajina, kalabân saè, sekaligus bhântowaghi mattowana, la-bhâlâna, tatangghâ sakitar, kodhu siap kaangghuy membantu tor-totor dâ' ka Sukardi. Karena Sukardi adalah kunci utama dalam kehidupan keluarga. Insyaallah, mon Sukardi dhâddhi orèng lakè' sè bisa memberikan contoh dan keteladanan yang baik, insyaallah Putri Aisyah akan siap menjadi makmum yang baik. Mon pangajhârânna pajhât la bhâghus, insyaallah paghun ètoro' bhâghus, tarètan. Sabhâligghâ, ya, mon pangajhârân ta' ètemmo ulaikana, ya, sara'an polè, dhu jhâ' lerrèng binè' ta' lalambâ'. Dhâbuna Kè Badwi ka'rowa, èbukka' saghâris, pas cèng-cèng sampèr neng è tanèyan mon rèng binè'. Enjâ', pas ta' bârâs. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', tarètan, kesuksesan pendidikan. Dalam kehidupan keluarga, orèng lakè' harus bertanggung jawab sepenuhnya. Mon dhi'-bâri'in Putri Aisyah nèka dalam asuhan Kèyaè Bustami bân Kè Al-Humaidi bân Nyaè neng ka'issa'. Èngghi. Santrè Asy-Syafi'iyah jhughân. Alhamdulillah. La mangkèn nèka èrampas bi' Sukardi. Ampon Kèyaè, panjhennengngan ambu ta' osa morok. Ampon, Nyaè, ajunan ta' osa morok, ampon. Sukardi siap bertanggung jawab terhadap Aisyah. Nèka carana mon orèng abinè. Pengalihan tanggung jawab. Mon èmaknaè bhâsa kasar, orèng abinè panèka apok-rampok ana'na orèng, apok-rampok santrèna orèng. Ongghuwân, tè. Mon ghi' ta' èkabin Sukardi, sapaccerrèna kaparlowan bân kabhutowanna Aisyah, apa ca'na eppa' bân embu'. Satèya apa ca'na Sukardi, eppa' ta' osa ro'-noro', ngakan ta' ngakan, apa ca'na Kardi satèya. Ongghuwân. Makana jhâ' bit-abit kalowar ka dâlem è roma rè, Cong. Lè ta' bundhâs. Dhuli war-kalowar nyarè kasap lagghu' dhu malem. Abbo. Mon karo kèng ngamponga ka mattowa, makè sapa tao, na'. Tapè mon sampè' èssèna dâpor takèr lonyo, Cong, pagghun karo kalowar ka dâlem. Paha grunggung bâ mattowan pan kateppanan dhi' manto. Teppa' kètèk lakè'. Allah. Ah, karo nyeklak, marè nyeklak, nyeklak polè. Palang tèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, sabhâligghâ. Santrèna kèyaè bân nyaè neng Asy-Syafi'iyah, coba Sukardi. Adâ' paè rampok. Ta' osa panjhennengngan samangkèn lè ta' wet-wet bân Aisyah. Sukardi siap bertanggung jawab. Makana bân ulama èdhâbuwâghi, orèng lakè' panèka dalam membangun rumah tangga, di samping memberikan keteladanan dan contoh yang baik, nomor dua, kodhu siap, ayyu'allimaha faraidaddin. Kodhu siap aberri' bhâbhurughân bhâbhulângan apapun sè korang dhâri Aisyah, terutama dalam urusan aghâma sè wajib-wajib. Adussa kontrol, Di. Tako' binèna ta' samporna adus. Wudu'en kontrol, Di. Tako' ghi' ta' patè paham awudu'. Mon pallo sampè' sa-sassa bân ra-korana, Di. Tako' ta' tao ghi' sanyoccè'na. Jhâ' rèng kakè pas kabhuru sè abinèya, na'. Mon parlo sampè' ka bhâjângnga, kontrol, dâremma takbiratul ihramma, dâremma Fatihana, dâremma bâcaan soratta, dâremma ruku'na, dâremma sojudda, semuanya dalam tanggung jawab Sukardi. Ta' ghâmpang dhâddhi rèng lakè', tè. Makana mon bhâsa konana lambâ'. Mon kellassa bhângsana kèyaè, pangajhi ghâllu, tè. Iyâ, ontong, alhamdulillah, ampon ngajhi Sukardi. Iyâ, coma sènga' ngastètè, Cong. Jhâ' karo ghâk-lengghâghân, urus binèna. Ongghuwân. Bahkan sampè' pasana sènga' mantan-mantan laju, kan. Bulân pasa Ramadan, dhing la leppas marè tellasan, dhuli urus rajina. Paraì bârâmpa arè rè'-bâri'na, Lè', sènga' dhuli serraè, jâgâ. Mon sampè' ènthèng sabinè ta' nyerraè, abâ, bânnè polana ta' andi' otang rèng lakè', kennaa sanksi jhughâ mon menurut Allah. Anapa? Karna ta' ajâgâ ka kawâjibhânna sabinè. Sadhâjâ mèra bhiru rèng binè' harus dalam tanggung jawab orèng lakè'. Ta' nèng bhunten, tarètan. Bânnè karo urusan kakan, bânnè karo urusan bherrâs bân pèssè. Sampè' ka urusan akhèrat, kodhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sèttong bâkto sapanèka. Ghulâ teppa'an masalah bân kalowarga, dhimèn. Teppa'an masalah. Dhâddhi ghulâ èdhikanè bân mattowa. Mattowa ghulâ nèka ghi' ghuru ghulâ, Ma'. Dâ' remma mè' sampè' nga' rèya. Ghulâ mator, sadhâjâ hal sè terjadi, sadhâjâ hal sè bâdâ dalam urusan kalowarga abdhina, abdhina sadhâjâna sè tanggung jawab. Mon bâdâ sè èsala'aghina, abdhina sè sala. Rang-terrangan mator ghulâ. Oh, dâ' iyâ, berarti mon dâ' iyâ bâ'na ongghu-ongghu siap tanggung jawab. Tanggung jawab. Mulai dâri bungkolla alè' sampè' lembu'na tetep èghibâ'â sampè' ka ajunna Pangèran. Alhamdulillah. Nga' nèka kodhu teggher, tè. Yâ, mon her-teher sajjhâna abinèya, pong ghi' anyar, di. Tako' bânnya' sè aghântèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', kodhu siap morok. Ompamana ta' mampu, yâ silahkan abâli ka Syafi'iyah. Bânnè pas abâli mondhuk, cong, ghibâ binèna, acabis ka kèyaè, ka Kèyaè Al-Humaidi, mator ka'dinto, dâlem urusan ka'dinto abdhina ta' bângal motos, nyo'ona dhâbu kèyaè. Dâ' iyâ jhâ' ghung-cangghung. Kè polana la abinè, wah, gengsi. Sè matora polè ka kèyaè, abâ jhâ' sè gengsi, na'. Mon kadhung ètorot, naraka. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer tello', kènga'è Sukardi, Sukardi sè anyar bân sè bung-ambung. Ayyut'imahal halal, orèng lakè' bertanggung jawab kaangghuy abârâghâdhin, abâlânjhâin, adhâ'ârin, ngangghuyin binèna kalabân bârâghât sè halal. Makana Sukardi, mon lagghu' du malem marè berbulan madu, marè neng-sennengngan, cong, war-kalowar, nyarè kasab sè beccè', sè bhâghus, sè halal, sè saè, ma'lè rajhekkè sè èkaollè jhughân rajhekkè sè saè. Mon bu-sabu jhâ' kalako, yâ, na'. Enjâ' karo kèng maènga' rèya. Tako'en rowa. Abâ ghulâ rang-terrangan ghulâ. Makè maka emma mator tarètan. Orèng towa andi' ana' binè', mon ngala'a manto bâsa-bâsaghi ghâllu. Bâsa-bâsaghi ghâllu. Bânnè masalah ghântheng ta' ghântheng, tè. Urus. Bâ'en rèng dimma, cong? Ana'en sapa? Embu'en bâ'en nyaman sapa? Eppa'en nyaman sapa? È dimma romana? Mon parlo èntarè ghâllu. Na' poton rèng beccè' napa bhunten? Dhâggi' teppa' ka na' poton malèng. Ghâllu ra ghâllu. Anapa? Untuk meyakinkan ana'en ghulâ bân sampèyan bisa ada di tangan orang yang bisa membawa selamat ka ajunan Pangèran. Bânnè masalah ponapa. Sè nomer duwâ', tanya'aghi, lakona bâ'na apa, cong? Ra-kèra lagghu' du malem mon la dhâddhi lakèna tang ana', alakowa apa? Nèka kèr-pèkkèr mon parlo tanya'aghi kaadâ'. Bânnè masalah urusan dhângngang ka dhunnya, bânnè. Tako' na' poto èpakanè bhârâng haram, tè. Bâjâ ala pola. Mon kèra ta' èghibâ salamet, jhâ' bâghi. Napa la kèng ta' paju aterraghi ka Ghâr Tèmor dâ' iyâ, malè Kè Al-Humaidi sè nyarèyaghi. Iyâ, mon nilai 80 ka attas, din makè ka engko' padâ. Tadâ' iyâ ghâllu. Abâ' jhâ' ghi' aèbâr makè engko' rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' ghi' nompa' motor lèbât pasar ghi' bhuru ètamburu, dingngètè la sè nyer-ngennyer. Adhu, ghi' akaletthek, tè. Iyâ, kèng ghun dâ' remma jhâ' la nyama kèyaè, dhuli malèngos jiyâ. Dhu, mon pèkkèranna la ta' wâ-wâ. Ongghuwân. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha nèka parlo, tarètan, mon lagghu' du malem Sukardi bâr-talèbâr kalowar. Nyo'ona tolong, tarètan, bhâlâ tatangghâ. Tor-totorraghi, tako' ghimeng posang, alako apa engko', bâ, Cong, tennang, Cong, mayu lagghu' noro' engko'. Sanèka. Lè bâdâ parlona sampèyan èonjhâng èdhâ'âr ngèbâ berkat. Bânnè pas neng-enneng, èpènta'an tolong bânnè karo aduwâ. Lagghu' du malem mon Sukardi ompamana bâdâ bâ' ngalèmbâ', bherri'in rembhâk sè saè. Sènga', bânnè pas èghâbây umpan, sènga'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi parlona rèng atatangghâ abhâlâ kan nga' nèka, tarètan. Ghulâ compo' bhâi dhing dâteng orèng. Mator, "Kèyaè, abdhina anu, anu, anu." "Bâdâ iyâ, Cong, sanyaman. Bâ'na katerbi'na apa arè Kemmès?" "La, la, la, ngobu ajâm bhâi." Èpasanèka bi' ghulâ. Ètotor-torèn kalabân bhâghus, ma' lè lakona lako bhâghus. Kemmès rèya katerbi'na hèwan, Cong. Dhâddhi, bun ngobu hèwan, iyâ, mon mampu ngobu embi', bâ'na ta' ngobu sapè. Insyaallah barokah. Èngghi, Kè. Iyâ, iyâ, iyâ. Dina malè pè'-empè' ta' apa-apa ghâllu. Sè pentèng la rabât rè'-ngarè'aghi. Yâ. Kan ghâghâ. Ètèmbhâng pas nyar-ngalanyar, adhâghâng rèng-sabhârâng pong-teppong, jârèya dâ' emma' adhâghi. Endu. La dhing la èlang dâri roma, dâ' emma na'-kana' mè' dâ' paddhâng. Akuliah kèyaè ngala' S2. Wah. Bânnya' ta' buru tèmoran rèya. Temmo èlang, temmo èlang. Dhing tanya'aghi kuliah S2. È dimma? Bâdâ Sorbhâjâ, bâdâ Malang, bâdâ Mekassen. Mon 4 taon kan S2 ongghu. Bâdâ sè kadhâng sè pas cè' alèmma. Kalowar-kalowarna pas cè' alèmma. Bâdâ alèm napa? Alèm jân mabu' panèka. Jân dhâddhi. Sala jân soghi, pas jân dhâddhi katowa. Ya Allah, palang. Ghi' sanèka kadhâng rèng towana tadâ' sa-sossana, tè. Sè kasambu' ta' èkasossa. Bahkan kadhâng-kadhâng bâdâ sè bangga. Bâdâ sè bangga polana la amobilan Jazz, polana sè nompa' Innova, padahal la tao jhâ' lèn-lèn neng sabhârâng. Palang, palang. Berarti kèng la tempor bukong, ar. Ghâllu ra ghâllu. Ya Allah, sènga' ngastètè, ngastètè Sukardi towa bân Sukardi ngodâ. Ngastètè. Mon ghulâ sè ngèdhing kabhâr kobâna ta' onèng kobâna bun ka'imma, mon ka'enjâ cora' tadâ' nèka. Èbâsa-bâsaghi bun budi sampè' kaadâ', enjâ' tadâ'. Tao è lowar. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, sè nomer empa', mon terro èparèngana sukses parnikahanna, dhâbuna ulama, "Wa ayyahmila adzaha." Sènga' kodhu kowat mental, Sukardi, kodhu sèhat mental. Rèng binè' sè adhebbhâna, Cong, bânnè rèng lakè'. Mon rèng lakè' ghâmpangan, tapè mon rèng binè' rowet, na', rowet. Ta' osa ka rèng laèn, binè ghulâ dhibi'. Musykil bân arè. Dhing toron sobbhu èsapa kadhâng la ta' nyambit. Dhing èdhulit pas nyèngkor. Pèpè la kembu. Alès la kerso, apa polè? Bâri' la dâ' iyâ, bârâs. Ya' satèya la dâ' iyâ polè. Rèng binè', rèng binè'. Makè bherrâs ghenna', palappa ghenna', ghulâ kopi la ta' korang. Enjâ' mon mareddheng jibâ arè. Napa sè disabâb? Sèttong karo. Mon dompet kosong, alla petteng alam tè. Dingorotaghi duwâ'ân sara mèra, pas kobâ'âghi buru nyengngèr, jâ. Yâ, rèng binè'. Wa ayyahmila adzaha. Kènga'è, Sukardi, orèng binè' rèya sè ghâmpang-ghâmpang carèmè, ghâmpang ngambul. Tèpès pèkkèranna. Dhâddhi, mon bâdâ hal-hal sè ta' èkadhughâ dhâri rèng binè', pasabbhâr panarèma, Cong. Ghulâ malemma notorè manto. Molaè dhâri pokol 11.30 sampè' pokol 2.30. Èngghi manto nyar-anyar, tè. Ghi' ollè sabulân. Panggil bi' ghulâ, "Ya', toju' dinna'." Tao kè èlmona rèng abinè, Pak. La marè èajhâri, bâca polè kètabbhâ. Ta' nyambi. Kènga'è, yâ. Èburuk polè bi' ghulâ, Pak. Anapa? Rèng towa harus selalu siap bertanggung jawab. Ngabâssaghi na' poto, ta' nyaman èbâr kalowar ka dâlem cora' ghi' mangpanggil. Apa? Bâ'na ta' osa ko-sèko. Apapun sè terjadi, kodhu lapor ka engko'. Engko' emma'na bâ'na dhunnya akhèrat. Bâ'na ghân siap qabiltu nikahaha, tadâ' tabârân polè, dhunnya akhèrat bâ'na tang ana'. Mon lakar tang ana' kodhu siap, èpanglo, èsoro, èghighiri kodhu siap. Sabhâligghâ, apapun permasalahanna bâ'na kodhu alapor ka engko'. Alhamdulillah. Èngghi. Bo, bânnè karo orèng lowaran makè kèyaè padâ ruwet, ma'. Alhamdulillah. La samangkèn ètugas kassa' ka Bâlâbân bi' ghulâ. Wa', bâdâ onjhângan dhisa. Entarè. La ètemmo jhâ' dâ' remma kembhânganna dhâggi' dhisa. La jhârâ-jhârâ kalowar, tao ta' tao, mola berhadapan bân masyarakat, dituntut harus tao. Èajhâri bângal. Alhamdulillah. Kènga'è kodhu cè' sabbhâr Sukardi ngadhebbhi rèng binè', sabâb mon dhâri lakè' pès-tèpès pèkkèran, naudzubillah min dzalik, ghâmpang rosak pernikahan panèka. Karo koèng polana ta' èberri' samalem, pas ngoca' molèya. Nduh, marara. Dhâggi' kadhung èdina'aghi, pas ghibâ orèng, lako kakè, di. Dâ' iyâ, yâ, bâdâ kadhâng sè jâr-ghâjârân. Karo kèng polana ta' èsadhiyâi nasè', dâpa' pas ngambul, pas ta' molè, pas molèya. Rèng lakè'. Lebbi bhâghus mon nga' jârèya porop bhâi pellèr, di. Allahumma sholli ala Muhammad. Ongghuwân, tè, ghulâ makè kamanto kecca' ngoca'. Engko', Cong, bân ummina rèya. Sè èparokona pamangghi zahiran wa batinan bi' Allah ambu èberri'in ujian 10 taon. Molaè akabin 94 sampè' 2004, engko' baru ètemmo stabil bân ummina rèya. Sangghu kèng ghâmpang toju' korsè. Sangghu kèng ghâmpang negghu' mik. Ambu lulus uji ghâllu, tè, takar obân. Ollè karo yan-tiyan arèya. Bahkan ghulâ toman èdhâbuin bân Syaikhona Abdul Hamid Tafata. Ya Allah, dhâbuna beliau dhibi' ngajhâri ghulâ ma'lè tabah dan sabar. Sèttong bâkto ghulâ teppa'na rowet bân kalowarga, ghi' bhuru andi' ana' duwâ'ân. Cabis ka Tafata, èpangghi'i langsung bân beliau teppa'na wâ'-duwâ'ân è mandhâpa. Pas adhâbu, "Khairul Mufid, ka'dinto sidi'." Bânnè karo bâ'na, Cong. Engko' para' bân arèya ètokarè bi' nyaèna. Èko! Tapè jhâ' rèng jârèya lalakon rèng binè' dhu èladhinana dâ' iyâ. Abâ mon èladhinè jârèya, pas dhâddhi apa engko'? Ijâ dhing-kèdhingngaghi, jhi. Marè abâli, abâli polè. Ollè sajjhâm bâli polè. Cok rèng anu, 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 anu. Padâ iyâ engko', iyâ ko' pagghun. Sè awirid ko' pagghun awirid, sè amutlak pagghun amutlak engko'. Dhing la ollè lèma arè, kadhâng bi' engko', kadhâng sampè' samènggu. Iyâ entarè nyaèna. Engkèn. Dhika rè-bâri'na cara' ngajhi katokar ka bulâ. Èkowa bi' engko', Cong. Dhing la nyaèna teppa'na ta' entar, iyâ entarè kaadâ' bi' engko'. Masih dhika ngajhi katokar polè rè-bâri'na ka bulâ. Maddhâ bulâ sanonto siap mon ètokarna. Pas burung ta' atokar. Abbâ. Dâ' iyâ rèng binè' rè èlmona èkowa. Dhâddhi padâ iyâ kèya bâ'na, Cong. Mon sabinè' teppa'na dhâddhi, la jhâ' ken-rèken, ambu dhibi' ro dhâggi'. Abâli polè, jhâ' ken-rèken polè, dhâggi' dhing pan bâr-sabbhâr pas entarè ajhâk. Maddhâ mon atokar, kowa dâ' iyâ. Enjâ' burung jârèya pagghun. Bahkan sampè' beliau adhâbu sapanèka, tarètan. Nèka conto ka ghulâ bân sampèyan sebagai santrè-santrè. Nyaèna rèya ta' sakalèyan du kalè ghubâr ka Bhângkalan. Dâpa' pas dâ-marèdâ, abdhina molèya ka Bhângkalan. Iyâ, ta' èjâwâb bi' engko'. Mayu, Cong, mènta ater ka Ra Hasan almarhum. Engko' aterraghi ka Bhângkalan. Engko' la ta' seddheng dinna'. Mangkat ka Bhângkalan. Sampè' ollè samènggu kadhâng, pas apessen ka Ra Hasan. "Engko', Cong, mon ta' èkonè'è bân abâ'na, ko' ta' molèya ka Tabata." Ra Hasan mator ka kèyaè, "Nèka dhâbuna kèyaè dhibi'. Jiyâ èlmona rèng binè', Rul." Hasan abâlâ ka engko', "Bâ," dhâbuna Ummi, "mon ta' èkonè'è ajunan, Ummi ta' ghubâr jâ pola engko' èkala' la'-ghellâ'ân." Iyâ, kèng la terro molèya Ummina. Ghâjâna jiyâ kerrong ka engko'. Iyâ dinah, marè engko' mangkat. Mangkat engko' ngonè'è. Dâpa' Bhângkalan. Abâ, can molèya, maddhâ la siap. Dul Hamid sè ngonè'è, bân mobilla. La pas dâpa', pas kerrèng, sè ongghâ. Siya, ta' rèng akal kona jiyâ. Èko dhâbuna kèya. Nèka mon teppa' ka ghulâ bân sampèyan kan ghâridhu, tè. Laèn, makana orèng akaluwarga terro odi'â bahagia, sejahtera, harmonis, sènga' èlmona sabâ' è adâ'. Èlmona, èlmona. Jhâ' kor-sokor, mon karo ghârrâ ora tao cengghâng ca' Madhurâna. Jhâ' andi' ju-lonju, tè. Tako' ta' dhugghâ ngadhebbhi kaodi'ân jhâman mangkèn ka budi panèka. Rang-terrangan. Ya Allah, makana ghulâ cokop bhunga bahagia karna mantan sè kaduwâ padâ santrè kabbhi. Bân tettep nyo'ona tolong dâ' pangasuh Pondok Pesantren Asy-Syafi'iyah Tambru Agung untuk tetap memberikan pengawalan dan pengawasan terhadap na' poto mantan anyar panèka. Apapun yang terjadi, orèng seppo, termasuk ghuru, tetap harus bertanggung jawab. Karena panèka paèmot dâri Ghustè Allah. "Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Mon èabâsaghi ghi' ghus-bhâghus jhâr-jhejjhâr napana. Tapè mon la èabâsaghi mengkhawatirkan dhâbuna Allah, ghulina la ta' patè nyaman, sabinè bân salakè' la ta' patè jhejjhâr, cora'an kabâter terjadi sesuatu, jhâ' tè'-dântè'an. Rapatkan barisan dari kedua belah pihak. Mon parlo, parabu ghuru. Iyurida islahan, kor kedua pihak bisa berharap kebaikan untuk na' poto berdua. Allah memberikan janji, "Yuwaffiqillahu bainahuma." Pètolongnga Ghustè Allah akan selalu bersama kita. Alhamdulillah. Kor padâ beccè' karebbhâ, makana mon bisa, jhâman-jhâman mangkèn tetep melibatkan ghuru. Tetep melibatkan ghuru. Mon bhâlâ sabhâlâ'ân kèr-pèkkèr, sènga', sènga'. Towan roma, ghulâ matora, messenna mon bâdâ pa-ponapa na' poto, sènga' jhâ' kabâlâ ka la-bhâlâ sè ngas-bhârângas. Makè bhâlâ tarètan mon ngas-bhârângas jhâ' bâlâi. Kabâlâ ka Sukardi bân Aisyah, la-bhâlâna dhi'-majâdhi'in sè ngas-bhârângas jhâ' la-bâlâi mon bâdâ apa. Kenceng-kenceng pas dâpa' pas kor ngoca', "Eh, dhâddhi bân duwâ' arè pas ta' ètèladhin bân binèna. Rèng binè' bânnè karo sèttong, co. Molè!" Ngocol angkona, ta' noro' rèpot pakaro mabellâ'â. Jârèya, dhâddhi mon ngas-bhârângas jhâ' rembâghi. Tako' dhâddhi cobâ. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, para tarètan, moghâ-moghâ mantan anyar Sukardi bân Putri Aisyah selalu dalam kabellâsân Allah, selalu dalam pertolongan Allah, selalu dalam perlindungan Allah. Mandhâr teteppa barokah, manfaat fid din wad dunya wal akhirah. Kèngèng na' poto sè sholihin sholihat. Amin ya rabbal alamin. Sapanèka sakadhâr tor-totor. Moghâ-moghâ pernikahanna Sukardi bân Aisyah èparèngana sukses zahiran wa batinan fid din wad dunya wal akhirah.